Bocah ini sedang asik bermain dengan kucingnya, guys. Lihat betapa senangnya anak ini. Sungguh menggemaskan melihat cara dia memegang kucingnya. Bahkan kucing itu pun tidak menyerang atau mencakarnya. Namun sesekali kucing itu menggigit dengan gigitan kecil dan candaan. Seolah dia tahu bahwa pemiliknya sangat menyayanginya dan tidak harus disakiti. Mereka berdua sedang menikmati momen bahagianya, guys.